Bak şu sözü çok duyarız ama gerçekten anlamıyoruz o sözü. Hayat devam ediyor. Anlıyoruz abi, hayat devam ediyor. Şu Hayır. anda da görüyoruz. O bakış çok iyi bak işte. Anlıyoruz abi, Ona istiyor. hayat devam ediyor. Şu Hayır. anda da görüyoruz, Hayat deneyimliyoruz devam zaten. ediyor. Ediyor. O günlük hayat var ya, bütün acıları, dertleri, düşünceyi siler geçer. Benim bir akrabam annesini kaybetti. Gitti gömdük. Oradan çıkışta hayvan gibi gitti dürüm yedi. Pul biber istedi ya adam. Pul biber istedi ya adam. Ama harbi hayat devam ediyor oğlum. Ne yaşarsan yaşa. Durma şansın yok ya. Durdurun bir şurada şunu yapacağım. Durdurun bu olmadı deme şansın yok. Devam ediyor ya.